naimbag nga agsapa kada kayo amin kakabsat, at datayo manan iti panawen ti panagdaydayaw, ket sakba iti amin, dawatek man kadag iti adda kabailan na nga i-download tayo, manipod iti Facebook page, iti Central UMC, daytoy liturgy tayo, tapno no adda man mapadasan tayo at technical difficulty, ket adda iti mangidalan, when no guide tayo iti entero nga panagdaydayaw tayo. Ket para kada kayo kakabsat nga makabael nga tumakder, dawatek nga rod nga tumakder tayo amin para iti awis ti panagdaydayaw. Anyan ang nagpintas ti templom o apo ang manakabalin amin. Kasta unay tigagar ko mapan sa tiyay, kayat ko ti sumrek iti templo ni Yahweh. Kantaak iti Diyos as ibibiyag, agkantaak as iraragsak iti amin na puso ken kararwak. Agumok dagiti bilit, kente sa lapingaw, ket aywananda dagiti sibong da itasideg dagiti altar mo. O Apo, ang manakabalin amin, ari ken Diyos ko. Datayo amin. Naragsak dagiti agnaed iti balay mo. Kanayon nga agkankantada iti pagdaydayaw ken ka. Agtultuloy tayo iti panagdaydayaw tayo, kantaan tayo iti panglukat nga himno, dayawen tayo iti ari. Ti ari ti gloria, kantaan ti dakkel kayat na, isut kalasak ken mangikanawa, ranyak ken daeg manggugun ken wana. Taalwan mo awan makayep kas sa dinumanada masarak, rabaw dagiti banbantay ken tayak, iti tudok ken linaw may kasla tapok na lapit kamunay, sikat katalek di ka magkurang, ingget irot na asim na indaklan, na marswagayem ken mangisalakan. Diyos nga amami, ayat mo takkel, kantaan na kadagiti anghel, da kami aparswa agkanta kamet, puno apanagdayawin kami ten. Amen.
Kararag tayo. Managparabor ken managayat nga Diyos mi, amami ani langitan, agyaman kami o Apo iti daytoy nga inted mo nga agsapa, tainikan na kami manen iti salunat, pigsa ken gundaway nga mangidaydayaw ken ka. Agyaman kami o Apo iti napalabas manen nga lawas, iti panangilasat mo kada kami iti peggad, sakit, ket launay nga pagyamanan da ka iti di agbalbaliw nga ayat mo, iti kinaman nga asim, iti kinadungum, iti kinamanagparabor mo, ken nang nangruna, iti kinaimbag mo, kadagiti bibiyag mi. Ket ita o Apo, dawaten mi, iti panangidalan, iti nasantuan nga espiritu, nga iso kumati mangibabaet kada kami, bayat iti income panagdaydayaw, anat kami man nga disu, ken kadagiti pagtataingan mi. Sika kumao Apo, ti makikaadda kada kami, ket lukatam ka di o Apo, dagiti puso ken panunot mi nga agdengeg kadagiti napateg nga sasaom. Kastamet Apo nga bendisyonam ti mensaherom nga mangipaay kadagiti sasaom. Kastamet kada kami nga agdengeg. Pakawanen na kamo Apo kadagiti aduunay nga bidot mi, kadagiti nagkurkurangan mi, nagbasbasulan mi ti padami nga tao, kang runaan na iti sangwanam. Dagitoy dawat, kararag ken pagyaman mi, babaen ken Apo mi nga Hesu Kristo, nga isu ti nangisuro ti kararag nga amami. Amami nga daka sa dilangit, madaydayo kumati nagan mo, umay kumati pagariam, maaramid kumati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamet ditoy daga. Ited mo kadakam iti taraon mi tinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yeg iti panakasulisog, no di ket ilisi na kami iti dakes. Takukwam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria ng agnanayon. Amen. Kakabsat, denggenyo ti palagip iti libro ni Propeta Isayas. Kunani Yahweh, ita, umay kayo ta aglilinawag tayo. Nalabaga ti manchayo gapu iti basol, ngem dalusan kayo aging nga agbalin kayo anapudaw akas iti kapas. Uray no nakalablabaga ti manchayo, pumudaw kayto akas iti puraw adelana. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito, iti naulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabailan na ngagparintumeng. Nga daytoy iti pudpudno nga intayo panagkompesar. Ti kayat na nga sa uwan agparintumeng tayo iti sangwanan ni Apo. Nakabayatan iti panagtuktukar nga nalinaay daytoy yung organista tayo. Aramatin tayo daytoy akan ito. Agkararag tayo. Dumatag kami ken ka o Apo, si kaabadang ken taklin mi. Awan pakaikaryan mi, sumango ken kagapo iti kinarugit mi.
Amumi ngagkasapulan dagiti kakabsat mi ngem saan mi ngem pangag. Amumi ngaglaplapusanan dagiti taraon iti lamisaan mi ngem saan mi ammo ti mangibingay. Utubem kadi dagiti karwarwami o apo ket pabarwem ida. Dumawat kam nga rod, ita iti panakadalos, ken panakababaro iti biyag. Dawaten mi asinanama dagitoy gapo iti kaikarian ni Apo mi nga Jesus. Amen at amen. Naimbag, naragsak, ken natal na ngagsapat tayo amin kakabsat. Iti kastoy nga kanito, wenno daytoy nga kanito, ket adtoy kami manen. Asi pupuso, ken siraragsak nga mangkablaaw kada kayo. Nang nangruna kada kayo nga daan, iti pagtainganda. Iti sibubukal nga pamilya, iti daytoy nga gimong ti Ilocano kakabsat, ken iti ministerial team, ken iti sibubukal nga pamilya met iti Central United Methodist Church nang nangruna, itinagan at nasantuan nga nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Kablaawan da kayo, itinaimbag, naragsak, ken naparabor a bigat. Ket sanlaeng nga bigat kung nakakabsata adda dagiti sabali nga nasyon nga itatanga panawen nga itatanga kanito ket rabii kadakwada. Isung kablaawan tayo met isuda itinatal na ken naimbag nga rabii iyo am amin kakabsat. Nga makipagmaymaysa iti kastoy nga panagdaydayaw ken Apo tayo nga Jesucristo. Amu tayo launay nga itin tayo panagdaydayaw no mampay kasto iti kasasaad tayo ket addaan kayo iti ragsak ragu kadagiti kaungganyo nga kadwayo iti sibubukal la pamilyayo. Isungakan kanayon nga ikarkararag tayo ngagtultuloy tayo ngagmaymaysa akas anak wenno abuyot ni Apo tayo nga Jesucristo. Naimbag, naragsak, ket naparabor nga oras. Ken kastamet no kasanok nga kasano tayo nga intayo pasangbayan no daman dagiti kakabsat nga daditoy. Ta iti lasud iti dua wenno talo wenno upat a Domingo nga isumanen ti innayon iti gobyerno tayo tapnon iti nyaman nga panagguumong ket maibawal ingana at 30 dayta ti panawen ented da kada tayo ket sapay kumata inton umay nga bulan ket nawayawayan ton iti tunggal maysa nga maki pagdaydayaw ti rupa ken rupa. Yan. Kitintayo nga ron man kablaawan am amin nga kakabsat
nga dumteng iti panagkasangay da, iti daytoy nga Domingo, akas iti gagangay, diakon nga basain ti tunggal may sa kadakwada, no deket iso amin, adimanon ken dumanon, iti naisingsingayan nga aldaw, iti panagkasangay da, ken kastamet, iti aldaw, iti kalaysada. Wen kakabsat, amu tayo launay, nga dagitoy nga kakabsat tayo, nga dumteng iti panagkasangay wenno aldaw, iti iti kalaysada. Kitadtoy kami, nga si pupuso, amang kabkablaaw kada kayo, iti pamilya, iti sentral, iti daytoy nga gimong ti Ilocano, ket nang nangruna, tinagan ni Apo tayo ng Jesucristo, kablaawan da kayo, iti narambak, ken naragsak, apa nagkasangay, ken aldaw, iti kalaysayo. Ket da isarsarunumen to kakabsat, dagiti kidkid daw, ken kastamet, iti karkararag, nga iti Dios kuma, nga isut nang ilasat kada kayo, tilasod manen ti may sangatawen, ket isu palaeng, iti Dios nga mangparik na kada kayo, iti nananay nga bendisyon na wenno kadana, kabayatan iti panangdaldalyasat yu manen, ti baro atawen nga isut impaay na kada kayo. Happy birthday and happy wedding anniversary. Kaya't ko lang nga pakaammo kada kayo kakabsat, nga iti daytoy nga kanito, iti komite nga isut impa panguluan iti Ilocano ket iti komite iti outreach. Adun kakabsat o kay addan nang ipaay wenno nang idaton, iti gatgatad nga isut mainayon iti sangkabasit nga pondo iti iglesia tayo. Ta iti daytoy ko mga bulan kakabsat ket isu ti plano nga intayo agibunong nang runa iti mission tayo iti Rosario, ta daytoy nga road iti intayo tudukan iti daytoy nga tawen, takayat tayo nga iti Rosario mission ket agbalinton a local church, addan tumanen anak iti sentral iti nabayag nga panawen. Isu nga daytoy iti konsentrasyon iti sentral ket agmisyon. Ket kadwa iti mission ket daytoy outreach. Isu nga kakabsat ammo milaunay nga nadungo kayo ket ammo milaunay nga naayat kayo unay iti mission ni Apo. Isu nga pagyamanan tayo dagiti kakabsat nga nangipaay wenno adda puso damang badang nang nangrona daytoy nga komite tayo. Ket kayat ko nagor-order akon kakabsat iti bagas ken gumatang kaminton iti mabalin nga iripak tapnon mapantayo mangibunong ijay Rosario kadagiti pagsaadan na. Ngem kastoy met ti panawen, awampay kakabsat iti mabalin tayo no di sumurot wenno agtulnog iti pagayatan ti gobyerno tayo. Ngem amumilaunay nga ti ayat tiyo ken ti ayat tayo amin kag maysa nga maibunong nang nangruna ti kastoy nga panawen iti panagrigrigat. Ket babaen kadagiti ni datdaton sagsagot yo wenno badbadang yo pagyamanan milaunay iti sibubukel nga Ilocano kongregasyon ken iti komite ti outreach ti Dios iti mangipulang kada kayo iti nananay a bendisyon ken parabor na. Ken kastamit kakabsat agtultuloy am amin nga programa tayo iti inaldaw no man pay saan mi nga mabisbisita personal dagiti kakabsat. Ngem daytoy adipen nyo kakabsat ket iti inaldaw nga komunikasyon kadagitoy nga kakabsat. Babaen iti karkararag, babaen iti mensahe, babaen iti daytoy nga teknolohiya.
may paabot tayo when numagaw at tayo amin nga kasasaad dagitoy nga kakabsat. Daman sa bali nga saan mi pay o saan ko pay nga naikarkararagan personal di nga natawtawagan kit dawat kiti dispenser kada kayo ngem amok laon ay kakabsat nga maawatan nyo nang nangruna iti kastoy nga kasasaad tayo. When kakabsat tultuloy tayo itin tayo panang rambak iti daytoy nga bulan iti panang rambak iti pudpudno nga bulan iti panakamakatalag. The month of stewardship. Iso nga ti daytoy nga Domingo. Iso ti rambakan tayo. Ti daytoy nga panakamatalik. Iso nga no anyan tuman kakabsat. Dagiti banbanag nga iso maidunar. When no iso ti mayawat. Babaan iti panagtalek kada kayo ni Apo. Ket silulukat iti ramay wenno dakulap silulukat daytoy nga iglesia tayo nga umawat am amin dagitoy nga iyaw awat tiyo tapnon matungpal iti anyaman nga pagayatan iti ministeryo wenno iti kasapulan iti iglesia ni Apo tayo. At ito kami nga siraragsak sinanama babaan kadagiti ni tultulong iyo. Itinagan ni Apo tayong Jesucristo. Amen. At amen. Adda tayon kakabsat, iti panawen, iti panakaibasa, kadagiti paset ti nasantuan asurat. Ket iti epistola ang maibasa, ket masarakan iti surat ni San Pablo para kadagiti Efeso, Kapitulo 6, versikulo 10 agingga iti 20, nga napauluan, ti panakigubat iti dakes. Kamaudyanan na, agbalin kay anatibker, iti panakikaysayo iti Apo, ken iti nabileg apan nakabalin na. Ikawesyo iti amin akabal nga ited ti Diyos tapno mabalin dagiti panganlilaw ti Diablo. Saan dagiti tattao ti kagubgubat tayo, no diket ti armada dagiti demonyo, iti tangatang, dagiti agturay, dagiti panakabalin, ken dagiti di Diyosen, wenno espirito apagdaydayawan dagiti tattao, iti daytoy dakes a panawen. Ngarud, ikabilyot isa laknib nga inted kada kayo ti Diyos. Iti kasta, intun dumteng iti dakes nga aldaw, mabalin yun to asarangten ti kabusor, ket kalpasan ti panakigubat yu, adda kay to paylaeng ang nakatakder, asi sasagana iti iraraot na manen. Ngarud, si sasagana kayo kumalatta, aramaten yu apan nakabarikes yu iti kinapudno, ti kinalinteg akas kabal asalak ni biyu, ken ti gagaryu, amang ipakaammo iti naimbag adamag, tital na apan nakasapatos yu. Mainayon kadagitoy, alaen yu pay iti pamati apan nakakalasag yu, ta iti daytoy, maidep yun to ti amin a dumardarang apana, nga ibyat kada kayo ti managdakdakes. Awaten yu met ti panakaisalakan a panakahelmet yu ken ti sao ti Diyos nga ited ti Espiritu apan nakakampilan yu. Agkararag kayo bayat ti panangaramid yu kadagitoy ket iti panagkarkararag yu dawaten yu at tulungan na kayo ti Diyos. Anyaman nga aramiden yu agkararag kayo kas idalan ti Espiritu. Gapu iti daytoy, agsalukag kayo ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdawatan nyo dagiti amin at tattao ti Diyos. Idawdawatan dakmet nga ikanak ti Diyos iti mensahe, intun nakasaganaak nga agsao, tapno naturedak nga makipakaammo iti palimed ti ebanghelyo.
Maipuon iti daytoy nga ebanghelyo, maysaak apan nakabagi ni Hesukristo, nupay si babaludak. Idawdawat yu ang naturedak amang ipakaammo iti daytoy, kas rebbengko nga aramiden. Iti panakaibasa iti ebanghelyo ni Apo tayong Hesukristo. Babaan ti panangisurat ni San Juan, iti kapitulo 6. Manipod iti bersikulo 56 aging gana iti 60 akastoy iti kunkunana. Ti mga niti lasag ko kanuminom ti dara kag taeng kanyak ket agtaengak met ken kuana. Imbaw na ti si bibiyag nga ama ket agbiagak met gapu ken kuana kastamet at imangan kanyak agbiag to gapu kanyak. Daytoy titinapay ang naggapo sa dilangit, saan akas titinapay akinan idi dagiti kaupuunan nyo, tanatay damat laeng kalpasan na. Timangan iti daytoy at tinapay agbiag to ngagnanayon. Imbaga daytoy ni Jesus bayat, iti panangisursuro na iti uneg, iti sinagoga iti Capernaum. Adu ka nang iti adalan na tinakangeg iti daytoy. Narikot unay daytoy a panursuro kinunada. Siya sino ti umunamon iti sasauan na? Nupay no awan iti nang ibagbagaken kwa na ammo ni Jesus. Ngagdaydayamudom dagiti adalan na gapu iti daytoy. Iti kasta kinunana kadakwada, maupay kayo kadi gapo iti daytoy. Anyan to laket din, no makita yo ti anak ti tao nga umuli, iti sigud ngayan na. Ti espiritu ti makaited iti biyag, awan na pulos ti maited ti lasag. Espiritu ken biyag dagiti insaok kada kayo. No pay kasta, adda sumagmamano kada kayo adi mamati. Sigud nga amo ni Jesus no siya sino, dagiti saan na mamati, ken no siya sino, iti manglipot to ken kuana. Kinunanapay, daytoy, tigapuna nga imbagak kada kayo, nga awan ti makaumay kanyak no saan nga ipalubos ti Ama. Gapo iti daytoy, pinanawan dagiti adu a pasurot na ket saandan a kimuyog ken kuana. Iti kasta kinuna ni Jesus kadagiti 12 nga adalan. Ket da kayo kayat yumet ti pumanaw. Apo insungbat ni Simon Pedro, siya sino pa'y aya ti papananmi? Addaken ka dagiti sao may kaited iti biag ngagnanayon. Ketita, mamakita mi ket ammumi asika iti nasantuan a naggapu iti Dios. Dagitoy iti sao ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen. Sa umot Diyos ti silaw ko, kendalan apagnaak. Sa umot Diyos ti silaw ko, kendalan apagnaak. Ket ita nga kanito mangegan tayo nga rod ti mensahe kada tayo ni Apo babaen iti kanta nga ipaay kada tayo babaen iti Ilocano Coro.
Agyaman tayo manen iti kasta nga napipintas nga saniwang iti kanta dagiti koro tayo. Ket kayat ko kakabsat nga inayon nga isu ti basaran itin tayo panagtutungtungan iti daytoy nga agsapa nga malaksid iti ebanghelyo ket kayat ko nga basahin iti surat ni San Pablo kadagiti Pilipos iti kapitulo 4 iti bersikulo ti 6 aging gana ti 9 akasto iti kunkunana. Awan kuma ti pakadanagan yu ngem tunggal agkarkararag kayo iti Dios ket agdawat kayo deyo liplipatan ti agiyaman ken kuana. Aywanan na kayto tital na ti Dios adi matukod iti panunot ti tao tapno natalged dagiti puso ken panunot yu iti panakaikaysayo ken ni Kristo Jesus. Kamaudyanan na kakabsat ko panunuten yu laeng dagiti banbanag nga naimbag ken maikari araimen dagiti napudno natakneng, nalinteg na dalus, napintas ken nadayaw. Ipakat yu, dagiti inadalyo, ken inawat yu kanyak. Dagiti nangyiganyo, asinaok, ken nakita yu nga inaramid ko. Ket addanto kada kayo ti Dios, amang ted, itital na, agkararag tayo. When no apo ti kami manen, nga sinanama nga babaan dagiti ni karkarim ken babaan iti nasantuan nga espiritum adtoy kami nga dumawdawat iti kaasim nga luktam kuma o apo dagiti laplapayag mi ken kastamet iti kaungan iti puspuso mi tapnon dagitoy nga sasaom ket maikari kami nga mangawat, ket isunto o apo itikired ken salon at mi. Salamat-matan nga rod iti nasantuan nga espiritum, kadagiti bibiyag mi. Tapno iti kastagbiag kami, nga mayan nurot ken ka. Dawaten mi nga idaytoy nga adipan mo, ket panguluam nga rod o apo, itinagan ni Jesus. Amen. Agtalinaed apa positibo uray ititeng
iti negatibo a lubong. Agtalinaed a positibo. Uray iti tenga iti negatibo a lubong. Daytoy iti kayat ko nga pagsasaritaan tayo. Iti daytoy abigat kakabsat, kayat ko man nga ilisi basit. Tinangyagan tayo nga ebanghelyo anay basa kada tayo itatay. Takayat ko laeng nga ikan iti pategna, noan niya iti ramrambakan tayo nang nangrona iti daytoy nga bulan. Bulan iti kinamatalek or stewardship month. Ket kastamat iti agdama nga kasasaad tayo iti daytoy alubong. Akas kun kuna iti paulo tayo nga naminduak nga imbaga agtalinaed a positibo oray titing iti negatibo alubong. Iti gagangay no kastoy iti ramrambakan tayo ket us-usaren tayo iti surat ni Propeta Malakias. Nga kunkunana ng nangrona iti kapitulo 3, bersikulo nga 10. Babaan daytoy iti panangiyawat iti apagkapulo. Takunkunana sadyay taktakawandak. Daytoy iti kunkuna ni Apo Diyos kadagiti tao. Taktakawandak. Saludsudan nyo no kasano kayo nga taktakawan. Babaan dagiti datdaton ken apagkapulo. Daytate gagangay nga isut-usaren tayo no kastoy apanawen. Dua nga banag ti bagbagana ditoy kakabsat. No kasano nga taktakawan ti tattao ni Apo Dios. Babaan ti daton ken apagkapulo. Pudno nga mangyaw-awat ka iti daton or offering. Ngem saan kamet nga mangyaw-awat iti apagkapulo wenno tithes. Taktakawam iti Dios. Dagiti daduma mangyaw-awat da iti pagkapulo wenno tithes. Ngem saan damet na mangyaw-awat iti daton wenno offering. Taktakawan damet iti Dios. Iso nga daytoy nga banag. Iso tikon ko na ni Malakias ket dagitoy kakabsat nga ipagpakaammo kada tayo ket iso nang nangruna iti kastoy nga bulan iti kinamataleg. Ngem kas iti kinunak ilisi tayo man baset dagitoy nga isu nga intayo panagbasaran tapud no launay nga iti kasasaad tayo itata iti daytoy nga lubong ket kas negatibo amin. Agbibiyag tayong iti negatibo a lubong awan dua-dua na dayta kakabsat. Adu aparikot iti saan anasayaat alubong. Ket iti kastoy ket mairamraman tayo amin iti adda nga kakasasaad na. Kaskuma iti agda mga gyera imbaglakit tanalpasen di Afghanistan. Adu dagiti kakabsat tayo nga grigrigat. No nabuya yo kakabsat, no kasanuda nga kayat da nga pumanaw iti dayta nga lugar, ni kasmet laeng dati ni jeep nga diyan bantog, wenno jay banbantayin, wenno jay barbaryo. Eroplano, susabit ka, kahit mo laeng ti makipanaw iti dayta nga lugar. Ket addo tinatinag, ti kayat da nga sumabit, iyan ti eroplano.
na tinagda ket adu tinatay. Gera, kinadangran, kriminalidad, dagitoy kakabsat, iti agdama, apanawan nga saan nga nasayaat. Ado, dagiti agbarbartak, ado, dagiti nimang pispisil win aborasyon, ado, iti panagsisina, saan laeng nga iti pampamilya, no deket, uray pay, iti iglesia. May isang nga parikot tayo daytoy, kakabsat. Ken nang nangruna, iti agdama nga kasasaad, ado tino ospital, ado iti naitabon, adon tinapanpay iya pagbaludan. Daytoy kakabsat. Ngem saan tayo kuma ang negatibo nga tao akas Kristiyano when numamati ken Apo. Si tayo kuma dagiti tattao nga agragragsak nga kankanayon babaan iti parabor ni Apo tayo. Nakabasar tayo kuma iti positibo a panunot ken iti panagdaydayaw iti tenga iti kastoy nga riribok. Takunkunan ni Pablo, dagiti banag nga napudpudno, dagiti banag nga naraem na lintag, nadalos na taknang madayaw, wenno nadayaw. Dagitoy kumakakabsat, iti agtaeng kada tayo akas tao ni Apo Dios amamati. Ngem tirigat na, dagiti daduma, adulata a Kristiyano a negatibo, wenno mareklamo aging gana itata. Tirigat na pay, kalabanin da pa amin. Uray to gobyerno tayo, na imbes nga bumadang da, nga misuda mo ti parikot, nga may nayon, iti agdama nga kasasaad, iti daytoy nga lubong. Ngem kasano tayo nga rod kakabsat nga agtalinaed, a positibo, iti kastoy a negatibo nga lubong, nga pagiginan tayo, wenno pagnanaidan tayo. Umuna, masapol at tumakleng tayo iti ayat iti Diyos. Agpailalim tayo iti ayat ni Apo Diyos. Tamo tayo ngay ayatin na tayo ni Apo Diyos uray pay iti amin wenno anyaman a kasasaad ken napadpadasan tayo. Ti ayat ni Apo Dios ket inwaragawag na babaan kadagiti pinarswana. Ti ayat ni Apo Dios ket maimatangan iti nasantuan a Biblia. Daytoy iti kired ken sa lukag tayo kakabsat tapnon agbiag tayo nga mayan nurot ken kuana. Tati ayat ni Apo Dios ket nalatak unay ana imatangan tayo ijay krus ti Kalbaryo. Ken ti ayat ni Apo Dios ket impaduyak-yak na babaan iti panang sungbat na kadagiti adu akidkid daw tayo ken kadagiti karkararag tayo. Agduwa nga tawenan kakabsat, manipod iti rugyan, iti inaldaw nga panagkarkararag, ket adu dagiti nasungbatan kadagiti ni kiddaw da. May kadua, no kuna kita tay, amasapol at tumakleng tayo iti ayat iti Diyos,
Ket iti may kadwa masapul met a mabalbaliwan dagiti panagpanpanunot tayo. No iti panunot mo kakabsat ket hindi ka ket saan mo nga amo iti mangyayawat iti opering wenno iti pagkapullo. Ngemitata balbaliwa mon dagita nga panagpanpanunot. Mapmapling tayon kakabsat kadagiti saan anasayaat amang manggigan tayo. Adung iti paggapuan tapnun insigida nga maamuan dagiti banbanag a mapaspasamak. Pindutim lang ta cellphone mo, ta Google mo, amumon, no anya dagiti mapaspasamak. Kas kumay tatta. Oh. Amu tayo launay nga dalaban ni Pacquiao. Iso nga adu kada tayo ti mangibagbaga ni nagatiddaglaki ti sermon ni pastoren. Laban ni Pacquiao. Amu tayon tababaen dagito nga teknolohiya insigida nga maamuan tayon dagiti banbanag. Nga iso ti mangibalbaliw wenno mangbalbaliw kadagiti adu nga kapanunutan tayo. Adu unay ti paggapuan na dagitoy nga banbanag. Kita mo tayo amin nga ti kasasaan ken parparikot iti daytoy nga lubong. Insigida dayta kadaras-daras ammo tayo nga insigidan. Iti mapasamak di banger iti baybay insigida nga maamuan tayo. Ammo tayon iti kasasaan. Dagiti saan nga nasaya tapas pasamak, amu tayo amin dagitoy. Ket dagitoy nga banbanag isot mangririribok kadagiti panpanunot. Ket malabit nga maperdyan pay dagiti adu iti panpanunot na. Ken kastamat nga rakraken na wenno perpergyen na dagiti bagbagi tayo. Ado, dagiti mangibagbaga, saan kayo ngagpagpabakuna? Tadayta nga bakuna kat magmagnetin damat. Ado, dagiti agkunkuna kakabsat. Perginda, iti bagbagi, iti panpanunot, ken salsalunat. Iso nga balbaliwan tayo, dagiti kapanpanunutan tayo. Noon niya, iti rumbeng. Ngem iti pudno ken iti kinapateg ti pamati isu kuma kakabsat iti mangitakder iti tunggal maysa a biag nga dakada tayo. Masapul a mapatalged mapatakder tayo makapagpatakder tayo iti debosyon iti biag tayo. Isu nga daytoy kabsatyo kakabsat ket agar aramid akan kanayon iti cross ket daytoy nga cross ket adun ti mga ala tapnon aramiden da akas debosyon wenno altar iti debosyon iti pagtainganda. Masapul nga iti inaldaw ket agbasa tayo iti nasantuan as surat ken agkarkararag akan kanayon. Masapul ang marugyan iti inaldaw a panagyaman. Hanlaeng nga ti kada Domingo inaldaw inoran oras. Ken masapul a pangnamnamaan tayo nga iti isasangbay iti kaasi ni Apo iti inaldaw kada tayo. Tadayta ti inkarina kada tayo. Ken iti may katallo. Masapul ng amamuan met dagiti araramid iti sabali. Dagiti pada tayo nga tao. Tadayta iti kunkuna. Iti bersikulo 8.
Ammo tayo nga awan perpekto a tao, day tati kinapudno na. Awan perpekto a tao, ken awan perpekto nga iglesia. Awan perpekto a pastor, awan perpekto a diakonesa. Ngem adu dagiti banbanag nga maararamid iti tunggal maysa nga nasayaat wenno positibo kada tayo. Dayta itin tayo amwen. Adu kada tayo iti pudno ken napudpudno. Adu dagiti gagayem ang pangpadpadayaw kada tayo. Adu kada kayo apadpadayawan ti pada ken nang nangruna ken apo tayo ng Jesucristo. Isu nga iti daytoy akan nito. Padayawan tayo ni Apo. Ipulang tayo iti rumbeng ken kuana. Gaputa nagtalek unay kada tayo ni Apo. Isu nga babaan iti panagtalek ni Apo kada tayo ket makita ko mamet no kasano tayo nga pinagtalkan. Babaan iti panangipulang tayo iti rumbeng ken kuana. Iti maudi, masapul nga intay gawaten, ken sapulen dagiti napukaw ken awan kabaelanda. Iti umuna, kas kinuna kita tay, masapul na tumakleng tayo, iti ayat iti Diyos. Masapul na mabalbaliwan, dagiti panagpanpanunot tayo. Masapul ngam amwen tayo, dagiti napipintas ngar aramid iti pada tayo nga tao. Ken iti kang runaan na, ken kamaudyanan na, masapul nga intay gawaten, ken sapulen, dagiti napukaw, ken awan kabailan na. Iwaras tayo kakabsat, iti panangkita tayo, iti ubasan ni Apo tayo ng Jesucristo, saan nga dagiti sapsapulen tayo, ket dagiti pagkapuyan, dagiti kakabsat tayo. Iti rigat na kakabsat, iti laeng pagkapsutan, dagiti kakabsat, isulaeng, iti intayo, kitkitaan. Ngem di tayo makita ti pudpudno nga masapul tayo nga intayo aramiden at kitaan. Umawawag ni San Pablo kadagiti taga Pilipos itatta kakabsat nga aramiden da dagiti banbanag nga insuro ken kuada ken iti nyaman nga impakita na kadakwada. Ni Pablo ket sapsapulen na dagiti napukaw ay ayaten ni Pablo dagiti ni kararwa ket ililiwen na ida a maisalbada wenno maispalda. Amo tayo nga tibaligi iti mayasideg ken Kristo dagiti napukaw ket mangipaay tinasayaat wenno positibo arag-o iti kaungan. Rag-o ken Apo Dios, rag-o iti pada tayo nga tao, ken rag-o iti iglesia tayo. Babaen iti daytoy nga ayat, rag-o nga isut impakita ni Apo, ipaay tayo nga rod, ken idaton tayo nga rod, ken kuana, dagiti bunga iti panakaisalakan, wenno panakaispal, ken dagiti bunga ti ayat arag-o tapnon tatipudno asika nga pinagbalbaliwan o binalbaliwan ni Apo, binalbaliwan ti panunot, binalbaliwan iti panagbiag ket mayan nurot tayo nga rod iti pagayatan ni Apo Dios ken Jesucristo. Babaen iti daytoy kakabsat, iti kamaudyanan iti wenno pangsara. Babaen iti pamati ken Kristo, isut makabael tapnon agtalin na tayo nga positibo. Iti tenga iti negatibo a lubong. Iti nasaya at wenno positibo at testimonyo ti tunggal maysa akas ken kakabsat. Isut mangyasideg
kadagiti sabali ken apo tayo a Kristo iti sakaanan na. Amen at amen. Agyaman kami, Pastor, iti panakangigmi iti mensahe ni Apo para kadatayo amin. Ket ita nga kanito, at datayo iti panawen, iti panagyaman, ken awis iti panagdisipulo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari sagsagot ken datdaton apagyaman, bayat amakan kanta ti himno. Aramaten tayo ti online banking, babaen iti bank account iti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Ket no awan iti kabaelan tayo nga mangidaton, babaen iti online banking, ket mabalin tayo nga ornungen dagiti sagsagot tayo, tapno maminpinsan nga maidaton, inton mabalinen, iti agguumong iti gagangay a panagdaydayaw. Kantaen tayo nga rud ti himno ti panagyaman ken panagdisipulo, ana pauluan, si ayat ni Jesus. Si ayat ni Jesus umawawag, umawag kada tayo. Mata magururay iti ruangan, kumita kada tayo. Umay kan, nabanugan umay kan, si Emani Jesus nga umawawag, managbasul umay payag tay panangawag na, umayag kada tayo. Apay di tay ikasut ka asina, asina kada tayo. Umay kan, nabanugan umay kan, si Emani Jesus nga umawawag, managbasul umay kan. Tiempo na itan kanito taglabas, ang labas kada tayo. Sipngit ken patay umay daaminen, umay kada tayo. Umay kan, nabanugan umay kan, si Emani Jesus nga umawawag, managbasul umay kan. Inkarina ti dakkel nga ayat na kada tayo.
Jesus nga umawawag, managpasul umay kan. Amen. Iti daytoy nga kanito, nga binalbaliwam o Diyos iti biyag ken iti panagpanpanunot mi. Nanuman pa'y iti kasasaad a negatibong lubong ket agtakder kami wenno agtalinaid kami nga positibo. Gapu tati ayat rag-u panakaisalakan nga impaay mo kada kami. Intalik mo kada kami, O Diyos, iti biyag. Ken pinagtalkan kami itanyaman nga banbanag. Isu nga iti daytoy nga kanito, isublimi wenno ipulang mi nga rudken ka. Iti amin, akas iti pagkatao mi, ken dagiti sagsagot ken napagkapullo mi. Ta saan laeng nga iti daytoy nga panawen ng kami rambakan, iti bulan iti kanamatalek, ta iti inoran oras, minuminuto, inaldaw, ket agtaltalek ka kada kami. Wenno Apo, saan kami nga mayanurot iti pagayatam, taado dagiti pagkurkurangan mi. Ngem babaan iti parabor, iti kaasik ken panangsalakan. Agyaman kami. Agyaman kami, O Diyos, dagitoy nga sagsagot. Agyaman kami, dagitoy nga pudpudno nga pagkapulo wenno datdaton. Numan pa'y adu kada kami, O Diyos. Iti awan kada kami, iti daytoy nga pagtaengam wenno daytoy nga kanito. Ngem babaan iti kastoy nga teknolohiya agdiden na kami. Ken may padpadanon mi wenno magawgaw at mi isuda. Nga kunkunami kadakwada ti ayat iti Dios isut maadda wenno isut mangbukal ti pampamilya. Daytoy iti kinapudno na, O Dios. Tababaan iti ayat mo, binukal mo, impatakder mo, O Diyos, iti pamilya ti tunggal maysa, nga naayat iti Galatiam, nga mangipapaay iti pudpudno nga ayat, ken kastamet iti parparabor, wenno datdaton nga isu, O Diyos, iyaw awat da wenno ipulpulang daken ka. Wenno Apo, paraburam dagitoy nga anak mo ti adupay nga parabor, iti aglaplapusanan, ken aglaplapyas a parabor. Tapudpudno launay nga isuda, ama nagayat iti templom, ta saan da kayat a maawagan iti agtatakaw. Tapudpudno nga ipapaayda wenno isublida, dagiti rumbeng iti templom tapnon adda maaramat. Agyaman kami iti sasaom, agyaman kami, O Diyos, dagiti banbanag nga isut impaay mo kada kami kas kuma. Dagiti banag nga isut maararamat mi iti inaldaw. Dagiti banbanag nga isu, O Diyos, mausar mi ti anyaman nga papanan mi. Amin dagitoy aggapuken ka, awan taggapu kada kami. Agyaman kami met, kadagiti anak mo nga simbang bay, iti panagkasangay ken aldaw, iti kalaysada. Bendisyonam iti bibiyagda. Agyaman kami, kadagiti anak mo nga impulang mo ti karadkada. Gapu o enno, naggapuda, iti sakit, iti bagbagida. Wenno Apo adupay, dagiting kami pagyamanan, kas kuma, dagiti anak mo nga nagturpos, iti karkarera da. Hindi kami soda, O Diyos, iti pudpudno nga kinalaeng ken kinasireb. Agyaman kami dagiti anak mo. Nga isuda, O Apo, ket nadaan iti pagsapulan. Ken dagiti daduma nagsublida
dito'y Pilipinas nga gapo iti sabali nga nasyon, ta ijay nga po iti pagsapulan da. Agiyaman kami ta nakadenadamanen dagiti ni ay ayatenda iti biyag. Agiyaman kami iti kaduan, babaan iti parabor, dungum, ken kastamet ti panangisalakan. Iso ngay daw dawat mi iti daytoy nga kanito. Numan pa'y ado iti parikuto Diyos iti daytoy nga lubong. Saan laeng nga ti iglesia mi, pamilya mi, wenno ti ili mi. Tapudpudno launay. May iramraman kami no anyaman dagiti saan nga nasayaan. Dagiti parparikot iso nga iti iglesia mi, mununa o Diyos ikarkararagan mi. Nga si kakuma iti mangtingel, repetin na kami pa iti may isang ayat. Iyadayom iti panagsisina. Iyadayom dagiti banbanag, dagiti panpanunot nga saan nga nasayaan. Si kangarodo apo, iti umunawin ng mga pangulo, kadagiti leader mi kas kadagiti obispo mi. Dagiti DSS, dagiti papastor, dagiti diakonisa, tapod no launay nga awan ti perpekto nga tao, ngem amumi launay dagiti aramid da nga napintas isu o Dios iti daydayawen ken ikkan mi o Dios ti pategda. Dagiti anak mo nga naayat iti pamilya iti United Methodist Church, dagiti miyembro si kangarodo apo iti mang bendisyon ket no anyaman dagiti parpariko takas kuma iti sakit nga isu o Dios mang parparigat kadakwada ipaay mo kuma o Dios iti nananay nga isu karadkad iti biyag data palaengem dagiti banbanag nga saan nga nasaya at kadakwada. Agiyaman kami o apo. Agiyaman kami ta iti daytoy manen nga kanito. Impaay mo kada kami. Iti naragsak ng kami panagdaydayaw. Numan pa'y agaddayo kami. Ngem kas kinunakitatay. Kasla kami lang agdiden na ngagdaydayaw ken ka babaen iti daytoy nga teknolohiya. Si kangarud apo ti maddangakan kanayon kada kami. Ken si kalaeng o apo iti may tanok. Ken si kalaeng ti may padayaw wenno padayawan iti amin nga kanito. Dagitoy o apo iti kararagmi ken Kristo Jesus nga mandubot ken may salakan mi. Amen. Iya makenanak kuma ken Espiritu liwliwan dayawem nga ipangluna di langit ken ti daga. Ketita kakabsat ko, ken ayatek unay ida. Intayo nga rodawatan, tinanay pamemendisyon, ti Diyos sa mga dasa di langit. Iti ayat ken kankanay nga pangisalakan, ti anak na nga bugbugtong, ni apo tayo nga Jesucristo. Ken iti kaadda liwliwa, ken kastama ti panangalalwad, iti nasantuan nga Espiritu na, isukuma ti maadda kada tayo, itaken iti agnanayon nga wan inggana. Amen. Ken amen.